Bismillahirrahmanirrahim. Ya kenal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bi ghairi ilmin wa yattabi'u kulla syaitanin marid. Kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adzabis sa'ir. Wa minan nasi lan iku setengah sangking manusa, manute ana wong. Yujadilu kang mendebat sapa man, kang gawe mujadalah sapa man. Billahi ing dalam Allah Ta'ala. Sebagian mereka menyaksikan kekuasaannya Allah biwiri ilmin kelan tanpa ilmu. Kalau pada ngucap sapa anak, al malaikatu banatullah. Utai malaikat iku dianggap anak wedoke pangeran. Wal Qur'an utai Qur'an iku asatirul awalin. Iku cerita-cerita one wong dhisik tok. Wa angkaru lan padha ngingkari sapa anak mai jadilu fillah wa al-ba'sa ing terjadine kebangkitan wa isya aman. Lan den urip nane wong. Sora kang dadi sapa man dadi tuturoban iku lemah. Wa tabiulan ana sapa man dijidali ing dalam debat iman. Kula setan ing saben-saben setan mari kang seluruh. Ayo mutamari tegese ingkang seluruh. Kutiba wajan putusno alaihi ngatasi man. Atau kutiba jan putusno wajib ditano alaihi ngatasi setan teman kami. Wong sing ana setan atau setan sing ribu. Kudia tegese jan putusno ala setan ngatasi setan. Apa ngene? Anak. Tak temene kelakuan. Man de sapa wong iku tawalla iku ngangkat pemimpin sapa man ing setan. Kita bahas tegese ana sapa man ing setan. Wong sing nganut setan iku fa'an nahu mongko sak temne setan yudil luhu nyesat napa setan ku ing man. Yudil luhu nyesat napa setan ku ing man wayah dihilang nunjukno sapa setan ing man. Dan tegese ajak sapa setan ku ing man diajak ila azabis sa'iri maring sikton roko kang sanget panase. Ainari tegese roko. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa alamat kata tegese bodhi muka ing kuntum lamun ana sira kabeh. Ana iku firoidin ing dalam kamamangan, saking tegese keraguan, minal ba'di saking terjadine Pak. Terjadine hari kebangkitan, fa inna, mongko sak temne kita kolak nagawe sapa ingsun kuming sira kabeh. Aslakum tegese asal usul sira kabeh rupane Adam tak gawe min turabin saking lemah. Summa kolak namung kono digawe sapa ingsun duriya tau anak turune Adam tak gawe min fatmin nutfatin saking mani, mani yang tegese mani. Sumamin alakotin mongkonuli sangking alakot. Dia barang sing nempel utawi alakot. Nah, kirin maknanya itu segumpal darah. Dia pokoknya nopo mawon sing nempel maknanya alakot. Waya te alakot adam itu kecil jam itu kang atas. Sumamin mutwotin mongkonuli sangking segumpal daging. Waya te mutwol itu lahmatun itu tak daging kot droma. Kot droma itu tak kadari perkara yang bukan itu jen untal apa mah. Itu di napa tak puluk iso dipuluk cara nggih kuno apa mak mukhallaqatin kang den bentuk musawwaratin tegese kang den bentuk tamatul khalqi kang sempurna kejadian wa ghairi mukhallaqatin an ora kang den bentuk ae ghairi tamatul khalqi tegese kang ora sempurna kejadian linu bayina supaya iso jelasno ingsun aku maring sira kabeh kama laku siratina ing sempurnane kekuatan itu lita tajilu supaya gawe dalil sira kabeh dia kelawan iki kabeh. Kita sajilu supaya gawe dalil sira kabeh dia kelan kabeh fiksi dalil khalqi ing dalam kawitane kejadian. Kowe gawe dalil ala i'adati ngatasé mungkine balekno ning khalqi. Wa nukiru lan ngertesno ingsun utahe dawuh nukiru musta'nafun ing musta'naf. Dawuh sing ngawiti fil arham ing dalem rahim. Aku ngembarno kowe ning rahim mak ing tempo nacau kang ngersakno ingsun ing ma ila ajalin tumeka maring batas musamman kang den tentu. Maknane waktu furuji tegese wektu metune iki. Sumanu krijukum mongko nuli ngetono ingsun kum ing sira kabeh tak tono min butune umahatikum saking pira-pira sangka jero petenge ibu sira kabeh. Tiflan kali rupa cilik, bima atpalan tegese rupa cilik. Sumanu amirukum mongko nuli ngekeki umur ingsun kum ing sira kabeh tetep tahu supaya golek sira kabeh asyik jago.
Litabluhu supaya tumeka sira kabeh asyid dakum ing umur kekuatan sira kabeh. Ail kamala tegese kesempurnaan wal kuwatan lan kekuatan. Wa huwa utawi ikilah al asyid. Umur paling kuat kuma benat salasin antarané umur 30 bila arba'ina tumeka maring kuatan pula pane syaratan taun. Wa minkum lan iku setengah saking sira kabeh manute wong itafa kang den pateni sapa man. Ya mutu tegese mati sapa man qabla bulughul asyid sedurunge sempurnane kuat. Wa minkum lan setengah saking sira kabeh manute wong rasul kang den balekna sapa man ila adzalil umuri maring ina-inane umur. Apa sih tegese ina-inane umur minal haromi saking ikon wal qafilan wati. Dike layak lama supaya ora ngerti sapa wong mingkati ilmin saking sause ilmu, ora ngerti sean ing perkara kuwi. Diparingi pikun ben kuwe tau roh kang ora roh. Kok dadi ra roh kang ora roh. Ora dawuh sapa Ikrimah. Mante sapane wong karo aku maca sapa man Al-Qur'an ing Qur'an lam yasir mengora dadi sapa man bihadil halati kelawan iki keadaan. Wong sing biasa ngaji insyaallah ora bakal ngalami. Wa tara lan ningali sira al-arba ing bumi hamidatan ingkang kering ya bisatan wis ingkang kering. Faida angkal namo kanalikane nurono ingsun alih ing atase arat alma ing bani istad dan mongko gerak apa arat. Taharrokat tegese gerak apa arat. Warobat lan mundak apa arat. Manane irtafaat tegese mlempoh apa arat wajatat lan dadi tambah apa arat. Wa ambatat lan iso nukono apa arat mingkul di jauhin tangi saben-saben pasangan tengin zaidatun zaidat. Sin tegese pira-pira jenis bayi jin kang indah, hasane tegese kang indah. Dari kate mengkon-mengkon kabeh dari kalimat guru tegese mengkon-mengkon barang kang mimbat ikhalqil insani saking kawitan dhewe manusa ila akhiri isyail maut atau maring akhir nguripno ila akhir isyail ardi. Tumeka maring akhir kang yaiku nguripno bumi. Iku bi annallaha. Lan sebab sakmene Allah taala bisa babi annallaha. Kelawan sebab sakmene Allah taala wa ya Allah iku al-haq iku dat sing nyata wujude, nggih nyata aktive, nggih nyata kekuasaane. Aisyah itu tegese kang tetep ada ilmu kang abadi. Wa ana bulan sakmene Allah taala yusiru bener-bener iso nguripno sapa wa al-mauta ing barang sing wis mati kabeh. Wa ana bulan sakmene Allah taala ala kulli shay'in ing atase saben-saben perkara iku qadirun iku zat sing kuwasa. Wa ana sa'atan sakmene kiamat iku atiatun iku zat iku bakal teko, atiatun bakal teko. Laro ibarana kemaman maujud saka tegese ora ana kemaman maujud siha bisa. Wa ana muhalan sakmene Allah taala ya maksud bakal langene sapa wa taala man ing wafil kubur kang dalem kuburan. Wa ana jalan tumurun fi abidah ing dalem abidah apa dawuh wa minan. Lan iku setengah saking manusa manting wong jadi kang berdebat sapa man billahi dalam Allah diwiri ilmin lan apa wala hutan lan tanpa petunjuk mawi sertane wong. Wala kitab lan tanpa kitab munirin kang mencerahkan sing madani. Lagu maring wong manane lagu nurun ma'ah. Tegese wong ora duwe nur sing mawi sertane mak. Saniya iti hale wong sing gedhek-gedhekno awake. Sing nak mlaku niku beda-beda no, mengaku sombong kalu. Elawiya unukihi, tegese kang beda-beda no gulune takaburon krana sombong ane imane sing iman. Wal itfu temanane al itfu iku al-jani iku sisi awak an yaminen sanging sisi kanan au shimalin ke sisi kiwa. Ora mlaku beda-beda sombong liudillah an sabilillah, liyadillah an sabilillah. Liudillah subhanahu wa ta'ala fakil ya, liyadillah wa damiha liudillah an sabilillah sanging dalane Allah. Ini itu ketatanan Allah. Lalu tetap ketiman di dunia yang dalam dunia khisun dari kehinaan, ada pun tegese kehinaan. Pakutilah mengkoden pateni sopeman rupanya Abu Jahal yang mabadrin yang dalam perang Badar. Wanusi kuhulan ngicipno ingsun gue Abu Jahal amal kiamat yang dino kiamat tak icipno azab al-hariki ing siksa kang membakar. Ayo dikroki tegese siksa sing membakar rupanya binari lan rokok. Wa yuqalu lan tenitapno lahu ketiman apa dawa dari kabima qaddamat jasa. Dari kate mukon-mukonan rokok bima lan perkara qaddamat kamu selakoni apa ya tangan turu sira. Qaddamat ru tegese dhisikno apa ya juga yada tahu ing mak. Au biro den tembungno anu saking iki lama qaddamat bima lan yateni dinawiri bima ora kok liyane yateni. Mergo li anak aksara afali kurang sak temne aki-aki penggalian kuza walu den tangan gitu den lakoni apa afal bima lan yateni.
Wa anna walan sak temne wa ta'ala ilai saurana sapa apa bizolam min landat sing dolim. Ejidi dunya dikase Allah ora bakal dolim lil abisi maring pira-pira kawula. Payu adzi baru mongko nyiksa sapa Allah ing kabeh. Allah ora bakal dolim tegese ora bakal nyiksa fi ghairi dzambin kelawan anane dosa. Fi ghairi dzambin kelawan anane dosa. Pun wa terang nggih. Wa minan nasi may yujadilu billahi fi ghairi ilmin wala tusau fi ghairi ilmin wa yattabi'u kulla syaitonin main. Terusnya nggih kula terangaken. Surat Haji niku Makkiyah, sebagian Madaniyah. Allah nerangaken banyak orang-orang sing berdebat dengan Nabi Muhammad. Lucune sing didebatno iku tentang apa? Nggih tentang napa? Kula warai iki carane ngadepi setan memperdebatkan dengan Tuhan. Dulu pernah lama sekali menjadi mapan di pikiran kafir Mekah. Ini rumah tenang. Dulu pernah lama sekali mapan di pikiran orang Mekah bahwa Tuhan itu harus banyak. Karena dunia itu urutannya banyak, Tuhannya juga harus banyak. Logika itu mapan sekali. Sehingga ketika Nabi jadi Nabi dan menyuruh orang menyembah satu Tuhan, itu orang kafir Mekah janggal. Ini ku masyhur wonten ayat napa aja alal alihata ilahau wahida inna hadza la syai'un auja. Pangeran niku kok sitok iku aneh Muhammad. Wong urusan donya akeh kok pangeran mo sitok. Wong pangeran akeh wae rabar malah pangeran apa? Sitok. Itu ya termasuk memperdebatkan tentang apa Tuhan. Jadi logika Tuhan satu dibantah karena urusan dunia banyak kok Tuhannya hanya apa? Satu. Wong urusan akeh pangeran akeh wae rabar kemudian napa? Itu jenis inna hadza la syai'un ujab. Iku aneh Muhammad. Di pulau Sidono kronologi. Akhirnya Allah melatih Nabi Muhammad dengan hujah, dengan analogi, dengan kias yang gampang. Ini itu yang berkali-kali disebut tengene Quran. Dorobawu masalah rojulan. Fihi suraka umutasyakituna wa rojulan salamal lirrojul. Hal yastawiyani nopo. Terus wong Mekah dilatih dibalik. Wong Mekah, nak kue jadi budak. Terus dimajikan akeh, oleh nglayani piye? Jadi kue jadi budak, terus majikan pirang-pirang. Iku oleh nglayani piye? Ya ora mungkin amat, majikan sitok, ora iso majikan kok akeh. Akhirnya sesuai kebalik kan. Jadi teori Tuhan banyak, kalah dengan teori sebaiknya jangan banyak. Jadi itu hanya disebut patona. Jadi Nabi dia punya fase-fase macam-macam. Akhirnya orang-orang Mekah yang terpelajar mulai janggal dengan Tuhan-Tuhannya. Milih Tuhan apa? Satu. Fihi suraka umutasa disuna warajulan salamal. Terus ketika penduduk Mekah menuhankan berhala, menuhankan makhluk, terus pangeran damel logika malih marahi Nabi pun. Dorobalakum masalam min anfusikum. Halakum mimma malakat aimanukum min suraka afi maruzakonakum fa antum fihi nawa tawa untakopunahum kasifatikum amsusah. Sekarang dibalik. Umpama ke jadi majikan, kalau bos pabrik, bos travel, bos mobil. Apakah Anda menjadikan sebagian karyawan Anda, setingkat Anda dalam berhak mengambil keputusan? Mereka jawab tidak. Karena kita ini majikan tidak akan membiarkan buruh atau budak setingkat dengan kita. Akhirnya wong Mekah mulai lucu nak ono berhala dadi pangeran motok berhala sing makhluk. Paham ya? Otoritas atau kekuasaane di setingkat apa? Disebut takopunahum kasifatikum anfusakum. Gak mungkin, mesti enggak. Wes itu lama-lama terus penduduk Mekah mulai latihan bertauhid secara benar. Ya sudah, berarti Tuhan itu Allah. Dan harus satu. Nah ini masalah ketiga ini yang paling bahaya. Kayak pulau jenengan sedanten nganti ilayomil kiamat. Ini masalah ketiga niku setan rigune eksis. Nak pancen kabeh sing gawe Allah, asal usule Allah dhewe iku piye? Boleh perkara.
Iki pentingnya ana wong wayo, wong diutang, wong dikasus, ben ora mikir asal usule. Jadi wong dikasus itu hikmah gede timbang gugat Allah wong pelotok, wong filsafat atau bisa utang parang ini. Wong nanti kasus ide-ide itu ya oleh. Timbang ngasutno pengen. Mulane ora ana ibadah apik kaya nikah. Ya ora ana ibadah apik kaya mergawi. Mergo nglalekno pengiran. Jadi kadang lali pengiran itu penting. Mergo wong nak eling pengiran teman-teman niku lam ya jali syaiton yuhwi ibna adam. Fayaqulu hadhihi khalaqahu wa hadhihi khalaqahu. Nanti setan muni paman khalaqahu. Pertama wong eling pangeran dielingno gunung iki sing gawe Allah, segara sing gawe Allah. Suwe-suwe setan takoke. Allah dhewe asal usule. Nak wis kok kono palyantari konman. Ada banyak ulama sing istiwahat bil mubahat. Setane ditinggal marung. Tinggal rokokan. Kuat ulama senane mangan. Dari kenapa? Ben setane kakuati. Artinya ngenteni dijabakas Allah diberi ditinggal karena ulama itu setane ngenteni barang tangi rokokan itu ngenteni mana akeh ulama jadi wali baru kayak nyawur atau ngelawan setan itu wong ngawur kudu dilawan mbek nopo ngawur mulane kata wong sesat itu mergo goleki pangeran dia goleki nopo pangeran ora sampe goleki pokoke cukup yakin nak pangeran itu awal. Oke, ya awal dan apa? Nak nganti orang pertanyaan paman kolak Allah, itu Allah piyambak dia itu paling mesti. Ini dikatakan Nabi kalian tadi. Kalau sedang sampai itu harus ketemu. Kalau pulau tua nanti dengan duit kesenangan misalnya marung, apa mangan, ngopi, rokok, pokoknya sing barang-barang kami mati. Bon sampean yakin tak foto. Pencetannya gak kuat juga. Bisa diskusi pangeran, dibule lagi mangan tongseng. Cerita ke kancane nak dibeli tongseng. Bariku, kowe nak ngombe seprit. Cetane ngenteni mau bisa diskusi pengira. Dulu bariku turu. Yo ngenteni. Mulane naumul alim ibadah. Turune wong alim ngene apa? Ibadah. Wong ge bolak-balik to. Dulu bolak-balik lho, roh setan itu mana gak tau roh setan. Gore iso didelok awake dhewe. Setan itu didelok nak liya. Menungso roh napa? Setan. Tapi ta'awan wah angel roh. Kabeh ulama mesti nate roh setan. Go dikadang media menungso, dikadang iblis. Sing ulama tenan mesti nate roh setan. Setan itu paling angel bodoh tentang pengeran. Jadi mulane kata ulama ijma akeh wong dadi wali lewat istirwahat bil mubahat. Nikmati barang nopo mubah. Makanya sekarang sama tak latih lewat ngaji. Kalau nanti apa? Takbir teng usul fikih kalau masih banget. Kalau di kitab saya halaman 24 semua tulis nih. Yang kita pulau teng usul fikih halaman 24. Nah kitab jenengan orang kitab orang. Jenenge kitabnya Lubul Usul karangane Zakaria nopo? Al-Ansari. Itu yang disarai di Sahal Thariqatul Usul yang beliau Islam ini. Di situ dijelaskan konsep hukum mubah itu digugat. Ya, konsep hukum mubah apa? Digugat. Mau sampean ngambil pulau, jadi wali dari orang ngambil, tapi yang konsisten. Kalau menurut terminologi Islam hukum itu kan ada wajib, haram, ya? Mubah. Wajib, musuhnya haram. Terus hukum ketiga apa? Mubah. Sunat ini sunat, mubah, makruh. 5, ono sing nambahi khilaful aula nganggur dari nomor bersama. Wajib, haram, sunat, mubah, makruh. Itu yang wajib itu harus dilakukan, kayak sholat fardu. Sudah waktunya. Haram harus ditinggalkan, kayak zina, nyolong, ngakali wong macam-macam. Misoi wong barang, gak mendesak, bisa ya oleh wae. Terus ketiga itu hukum mubah. Itu Zakaria Al-Ansari mengkitabkan. Qolal Ka'bi, kalau di pendapat Imam Ka'bi, mubah itu tidak ada. Karena setiap mubah dilakukan itu pasti meninggalkan keharaman. Berarti hakikatnya mubah adalah ibadah. Kalau ini penting sangat kita korup. Kalau sering pidato ini pas wong mati, aneh kan wong mati kok tak pidato ini masalah usul fikih. Tapi itu penting kata jangan naruhan maturun ke ulo.
Pulau itu berkali-kali midhatoni yang mati, dong, mati dikirim ke kuburan. Jadi kan mau jalan pulau. Betul pulau atau belum pidato, kenapa ya pinter ngakali yang juga karena belum nak ngelepas apa jahat. Pulau kandani. Pulau kepengen masyarakat niki rasa sahid, rasa kopi aja apa yang doang alam. Mun wali ane surat perdu turu betul apa? Udah jagungan betul apa? Niati ninggal dino, ninggal mateni wong. Mergo inti ibadah ninggal barang hak. Kena jagoan mbek rukin dino to. Mboten kan. Lho sampean jagoan mbek rukin dino mboten. Mateni wong mboten. Mboten. Sugem mboten. Nah ngono ora iso mbok arani mubah wong ninggalno barang. Nah ninggal barang haram mesti ibadah. Lah karep kula, tangga-tangga kula sing beda anak, beda bojo, asik ning omah nglamun, ngitung usuk, ngitung sen, wae sing. Iku niati ninggal dino, ninggal selingkuh, ninggal dugem, ninggal ngombe oplosan, pokoke ningali barang. Lah anak ngono dadi napa ibadah? Jadi sampean jangan ngira orang awam sing teng omah terus lunak-lunak kukar-kukur buat ibadah. Itu ibadah, mergo ninggal barang, ninggal maksiat. Ya kata seneng, itu terus ibadah kalau dia abot. Nah ini penting. Ini penting kalau aturaken. Imam Tadi nyontokno ngeten, kula aja apal tak pilih. Faya tahak kok bisukun tarkul qadli wa bisukun tarkul qadar. Wong nak meneng mesti ra mateni wong. Nak cangkeme meneng mesti orang rasani. Minimal nak menang enggak gerak, berarti tidak ngerasani, tidak membunuh. Kalau menang tidak omong, berarti tidak ngerasani, tidak ada orang zina macam-macam. Nah, setan itu paling mantap kalau dilawan dengan barang nopomu, mubah. Jadi ini apa ngeridu ngajak diskusi Allah. Sebenarnya ditinggal marung, ditinggal tuh. Nomor dawe Nabi, godaan setan paling abot, itu terus was-was nakokno asal usulnya. Pengen. Kadang ibuatan pangeran, wong filsafat tak kok ini neraka wabadi. Ini neraka suwi-suwi wopo ora mesti. Materi manusia itu tidak mungkin abadi. Mulai buka. Berarti teori neraka abadi itu perlu dipertanyakan. Karena dari materi yang tidak mungkin ada. Lalu menyoal surga juga tidak mungkin abadi. Urung jelas ahli swarga, urung jelas ahli neraka, sing disoal tak abadian swarga. Ambil neraka. Wis ngono sawangane cerdas. Nah, lalas soleh-soleh bae rukun-rukun tak kok ngono ora iso jawab. Bagaimana mungkin neraka yang makhluk berabadian? Yang abadi kan hanya Allah. Setiap makhluk mesti tidak. Dan itu mengganggu sekali. Kalau berkali-kali riyen zaman terus nanti teng Bojonegoro ditanya, "Gus, itu menurut Anda gimana?" Jika kula enak, kula seneng nang neraka abadi. Dari dulu keyakinan saya neraka itu sudah abadi, surga ada abadi. Yang abadi hanya Allah Subhanahu. Aku wong alim rasa waras. Tapi dari Quran neraka abadi, dia abadikan. Napa? Dia abadikan. Surga abadi jadi abadikan. Karena surga dan neraka sendiri tidak punya kekuatan untuk abadi. Misalnya di abadikan. Jadi pentingnya ngaji. Karena kalau sampai yakin swarga neraka abadi berarti di kekuatan kayak Allah Subhanahu. Malah kafir loh, mau makhluk kok mau yakini apa? Umum abadi kudu go yakini di abadi. Paham ya? Itu pentingnya ngaji. Mulane sebagian ayat nerangno neraka niku khalidina fiha ma damatis samawati wal ardi wa jana illa ma syaa. Begitu juga masalah swarga wa khalidina fiha ma damatis samawati wal ardi wa illa ma syaa. Bahwa keabadian neraka dan surga itu bergantung masih atuh. Berarti sing abadi buatan kok hakikate swarga neraka, tapi masih atuh yang mengabadikan swarga dan itu godane setan. Godane setan yang para kaum pemikir mulai nyoal Allah, nyoal keabadian surga dan neraka. Nak mbok turuti terus, iku mungkin dadine napa? Fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adzabis sa'ir. Pokoknya bahwa godaan setan macam-macam. Ya, tapi sampean kudu yakin setan itu tidak siapa-siapa. Sampean tak warai, tak ijazai Nabi Musa. Ada 3 hal yang bisa menghancurkan setan. 1, yakini dia itu tidak siapa-siapa. Yakini dia itu tidak siapa. Wale wonten wali diwedekno
Mbah, gue jenengan wedi godaan setan. Mah buat setan hatta yukofa. Setan itu sopong nanti tak wedi. Bodoh-bodoh mah. Kalau setan itu kalahnya gampang. Setiap sampean sujud, dia itu bunga-bunga tenang. Mergo dekne dadi celaka mergo boten purun napa. Terus ketika ana wong maksiat dinteni hancur. Ternyata istighfar. Setane wis bunga-bunga. Ternyata dia bisa menyelesaikan kesalahannya dengan apa itu? Mana bisa menghancurkan setan itu yakini setan itu tidak siapa-siapa. Inna kaidah setan ini karena napa? Doifa bahwa dia itu lemah. Nomor 2 istighfar. Ini nomor 2 napa? Istighfar. Terus nomor 3, jangan bilang andekan dari Nabi. Pak Innalau tak satu amalan setan. Kau nak muni andekan itu membuka pintu apa? Setan. Munggo aku suka, munggo aku untuk duit akeh. Munggo itu mari setan karena kamu akan menggugat nikmat Allah yang sudah terjadi. Akhirnya kau istirahat nyepelekan nikmati Allah yang pun apa terjadi. Mergo kakian munggo, kakian angen lautan ada. Andekan begini ngono enak. Urip ning Indonesia, negarane ada korupsi, negarane gak stabil, kaya ning Eropa, negarane makmur. Wong sing duwe pikiran ngono kuwe ora urip ning Eropa, ya kono kene urip ning Eropa. Bareng kepengin Eropa, aku mari ra di duwe. Mangkon arep urip ning Eropa, ra di duwe pati urip ning Indonesia. Urip ning Indonesia di 10.000 wati ning Eropa 10.000 ora tak dolar. Muka dolar itu tadi. Jadi kena di Indonesia di 10.000, tenang 10.000, dan 10.000 bukan di Eropa. Bujur tak dolar ora gelem. Yang jadi manusia mu penak, jenengan tak kandhen. Kulo sakniki tambah alim niku tambah syukur. Misalnya wong lanang kan disawat. Kalau wong wedok disawat misalnya rawan zina, misalnya kayak elek. Gara-gara kurang ganteng tuh bojo ya elek. Tetap bisa keluar, itu dia anak. Elek itu jadi iso gambar. Juga jadi anak. Nah, di budaya malah bingung. Wayo kaya apa misalnya, elek kritik. Yura sahabat tenan ya. Artinya Allah itu, ini Dewi Imam Ghazali. Jangan kira sahabat itu gak bisa dikalahkan. Ketika wong lanang sahabat banget itu yang orang terus gak mungkin wong ninggal zina. Perkara ini sahabat itu ketika menggelora begitu. Jadi Imam Ghazali salah. Sahabat itu bisa dikalahkan oleh satu, rasa takut. Kue iso ngeloni bojo 4 sampai gempa. Usaha bojo paling ayu tak dunia lah. Milih melayu pemilih kelon. Kue iso sahabat pakeman kebakaran. Kayak itu. Begitu juga kue iso sahabat tak tersinggung. Wong lanang elek tenan, berjamuk bojone yo keluar elek-elek wong. Pangeran wis pinter. Bojo nak lagi ngamuk kan gak gelem dikelon. Tapi bar ngamuk otomatis sing lanang mboten sahabat kan. Jadi intinya Allah mengatur manusia, nak kaya rapat biar apa? Artinya sahabat kan bisa dikalahkan satu rasa takut. Dia mau gempa, kebakaran. Ya bodoh. Sebetulnya saat Anda menyaksikan Allah begitu dominan dan punya ketakutan, sahabat Anda juga akan kalah. Nyatanya kuwi reso sahabat ketika ada kebakaran, ada gempa dan ada hal-hal yang menakutkan. Jadi pentingnya ngaji. Jadi jangan kira penyakitnya manusia itu tidak bisa dianjurkan, bisa. Setan pun bisa dianjurkan. Dia indah kaidah setan, tidak ada nopo. Berlebihan uji setan sampai orang beruang selamat ke setan. Dia berarti kau era selamat ya. Terus tak no. Hanya nggak tentang cerita, tapi saya lihat nih. Ceritanya di Karteso dari dimulai tidak itu suami berkafe. Tapi wopo miber nggak aneh-aneh. Dan kita berrotunasiin dari dia Karteso dimulai tidak itu suami ber. Anggen wasine pangeran nak demi ibadah nak rino poso. Hasil setan putus asa gudo terus setan ngekei penyakit gatel teng anake raja sing ayu. Terus menanamkan satu pengertian nak radio di Karteso. Buatan nopo mah. Hasil akhir itu kan lagi Karteso. Dia ngiranya itu mubati itu ibadah. Lama-lama tertarik berzina. Setelah zina takut malu, akhirnya membunuh. Setelah tiga-tiganya dilakukan, setan teko. Dan setan, semua yang melakukan ini saya. Kamu saya keluarkan dari kasus ini, nak kowe yang sujud be aku. Caranya dia, tak selamat toh nak belum sujud. Nah, pas sujud yang setan, nyawanya versi itu dijubur. Terus jadi cerita,
Wong wis kaya apa berawan apa turun. Tak pastikan cerita itu secara ilmu hadis lemah. Bahkan banyak ulama yang mengingkari cerita itu tidak benar. Ya, tidak benar. Nomor 2, pastikan bahwa semua amal soleh yang dilakukan manusia itu ada catatannya. Kalau sampai nanti ngajinya itu ada catatan. Sampai berkali-kali di Husnul Khotimah di wonten catat. Jadi tidak semudah itu ditergelincirkan oleh nopo. Ini kalau termasuk orang yang ingkar sama cerita dia. Jadi soal cerita motor dia takut mawon ya mesin-mesin ini bahwa betapa pinter setan nopo go. Paham ya, terus pulau suwon masalah godaan setan apa dikira-kira. No, pokoknya sampai yakin urip Bismillahirrahmanirrahim. Bisa mangan di barokah Bismillah, bisa ikhtiar di barokah nopo Bismillah, bisa di kekuatan toat di barokah nopo Bismillah. Apa namanya? So, kabeh ulama dawuh Bismillahirrahmanirrahim. Iku makna sirine diringket tenggak. Bak teng Bismillah singkatan saking bika nama kana wa bi yakunu ma yakun. Iki sebab anane ingsun Allah kana makana yang terjadi ya terjadi. Wa bi yakunu ma yakun dan kekuatan Allah saja yang akan datang bisa terjadi. Jadi setan itu tidak siapa dia. Ya, tetap setan itu tidak siapa. Lalu ketika ada wali-wali, aku rawat di setan. Setan tak dunia bodoh aku rawat di setan itu latih tidak siapa. Wonten wali ngendikan kowe roh setan. Apa? Setan ku kaju tisu. Setan nopo tisu. So pangeran kepengin mlebokno manusa ning swarga tanpa disalahkan. Di pangeran gawe setan kangge tisu, kangge kaju mendel tisu. Utawi nopo? Di cara wong kuno kan gak ono tisu kan. Lap. Kaju. Tujuannya pangeran kita. Misalnya kalau mau di swarga kan ya duwe dosa. Lah itu pangeran dosa ku ra diitung. Beda di suatu aja. Tapi kalau gak ada dosa Gusti, salah setan dulu. Jadi api di isnat noning aku di suatu. Salahku di isnat noning apa? Setan. Lalu setan ku loro. Perkara yang bermenuju salah, ini dari gara-gara. Jadi mengeran dari setan itu jadi tertangka-tertangkanan. Mengenai setan makhluk paling ngentot seluruh dunia. Ya orang tak tahu secara pantang. Setan mimpi juga ada. Setan itu lak, napa? Lak. Tapi kadang ya orang kiai model-model setan itu wong ora bakal selamat saking iku keliru. Berarti Qur'ane inna setana ala kulli syai'in qadir. Sing ngono ya inna wa ala kulli syai'in qadir. Aneh-aneh. Setan itu enggak bisa apa-apa. Mau setan itu ngatur dunia orang menang mulai di. Wong dene nyelamet awake kon rokok ora iso, barane kondang. Wong nyelamet kok dipitakno setak dadi ahli neraka ora iso. Moko dene kondang ora iso merubah nasib pian. Ya. Paham ya, jadi pastikan setan itu tidak siapa-siapa. Inna kaita setan kana apa? Doifa. Jadi kodenya setan mesti lemah, mesti bakal lemah. Ya Yohana tu ingkuntum siroi bin nalbat. Ini nanti keluar terangkan. Jika Anda ragu terjadinya tani sangka kubur atau hari kebangkitan. Kowe kok ilingo nak kowe tau jadi lemah. Jadi ini nak cara Quran ya. Di kula nanti nerangno tengah sini. Jika Anda ragu terjadinya kiamat, itu harusnya lebih ragu dengan kejadian yang sekarang. Tak aneh-aneh barak tani jengben, tak aneh-aneh sampeyan tani jengben, ini aneh saiki. Karena wujud yang sekarang itu tanpa materi. Wujud bumi yang saiki materinya bumi dari apa coba? Dari Adam kan, dari tidak ada. Wujudnya manusia sak dunia statusnya dari tidak ada. Sementara wujudnya nanti dari kiamat dari ada dan dikembali. Berarti aneh nih. Aneh wujud yang sekarang. Nah ngono wujud yang dinoba itu aneh-aneh banget. Aneh wujud yang. Nah tapi rukunnya manusia kafir itu hari bahas diingkari tapi hari sekarang tidak. Harusnya lebih aneh sekarang kan. Lu ngaku tahun 70 tahun aku cucu kono kondi. Misalnya kok mani, kok bapak kondi. Oh Nabi Adam kok lemah kondi. Harusnya kalau Anda ragu hari kebangkitan, harus lebih ragu hari sekarang. Karena hari sekarang wujud yang tanpa materi.
Nah, sementara hari nanti adalah wujud yang sudah ada nopo materi. Makanya ketika Allah kena mamang anane kiamat, mbok kowe ilimo nak dhisik ora wujud, kowe digawe sangka lemah. Paham ya? Terus pentingnya ngaji ngeten iki. Jadi logika yang dibangun setan itu harus sampai hancurkan. Termasuk logika, setan carane logika kan. Wong wis lemuk jadi lemah ditangekno meneh. Aidza kunna idzamam warufatan aina lam mabusuna falkan napa? Jadi motok wis jadi lemah kok jadi manusa meneh carane iki. Lah nek soal carane dia manusa ora ro iku wajar, maksud carane mani dadi wong manusa ya ora ro, dene mau kelontok. Ora melok gawe proses dadi menu. Orangnya ketika Abdul Hamid Khan menghentikan. Ketika telur jadi ayam itu orang nggak janggal. Ketika telur jadi ayam itu orang nggak janggal. Padahal telur juga benda mati. Tahu-tahu menjadi makhluk hidup. Tapi ketika nanti telur ayam yang sudah mati jadi tanah, terus Anda bilang ini suatu saat jadi ayam lagi, Anda anggap muhal. Hanya karena itu sudah Anda saksikan. Intinya manusia itu mengukur muhal itu sering disaksikan apa sih? Berhubung wujud sekarang disaksikan, manusia bilang wujud sekarang itu masuk akal. Tapi wujud nanti dia anggap tidak masuk. Nah, kali itu lucu kan. Harusnya kalau pakai akal kan wujud yang sekarang itu ya dari wujud yang tanpa ikhtiar kita. Kalau tanpa ikhtiar kita berarti kita tidak termasuk orang yang punya otoritas bilang mungkin atau tidak mungkin. Toh wujud sekarang pun yang sekarang wujud dunia itu ya ora karepon dhewe ya ora ikhtiar. Jadi intinya kita tidak boleh memvonis mukhalafah ndak. Nyatanya wujud yang kita tidak ikut ikhtiar ya terjadi wujud. Nah wujud nanti juga tanpa ikhtiar kita. Paham ya? Di elingno pengiran inna khalaqnakum satusin. Niki kalau terangkan terus kabeh ana langit, ana bumi, ana penciptaan manusia tujuane namung tunggal. Ben kuwe roh zalika bi anna wal haqqu wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli syai'in qadir. Terus kabeh alam raya niki mau nunjukno nek Allah ala kulli syai'in. Pun kula terusaken ya. Wa minan nasi lan setengah sangit manusa manungsa wong ya butuh kang nyembah sapa man Allah ing Allah nyembah ala arse ning atase pinggiran. Saking tegese kemamangan di ibadah di ing dalem nyembah ning Allah. Nyembah tapi rontok mamang. Subya dan serupana sopaman dihali kelawan keadaan kelawan sing manggon ala hati jabalin ing atase pinggire gunung. Si adami sabati ing dalam ora anane teguwe wong. Pain atau kamu kelamun mekenani ing manapa kairon kaapian. Sihatun tegese kesehatan wa salamatun lan selamat. Sinapsi ing dalam awak dhewe neman wa malihi lan dunyane man. Itma'an mongko tenang sopaman di kelawan dadasi utawa di kelawan ibadah disami mawon. Wa ina tobatu lamun makanani wa iman wa fitnatun wa fitnah misnatun dikete ujian wa takmun nanor. Sinapsi ing dalem dhewe wong wa malihi lan dunyane wong. Ing kala mongko balik sapa wong ala waji ing atase wajih wong. Maknane eroja adik pribadi sapa wong ilal kufri maring kekafiran. Khosiratuna sapa wong adunya ing dalem dunya bi fawatima. Kelawan pote perkara amal lagu kang angen-angen sapa wong ing mamindasan itu. Wong sing ibadah gak stabil, nek lagi awak enak di ibadah, nek awak lara nggih gremeng. Wong sing ibadah ora stabil, khosirat dunya wal akhirat. Wal akhirat lan rugi ning akhirat bil kufri lan nglakoni kekafiran. Dari tau temung-temung kabeh wa ya dalik wal kufranu ketunaan al mubinu kang jelas ayu bayini sing jelas. Ya tu nyembah sapa wong ya butuh tegese nyembah sapa wong min dunilai sange saliyane Allah, minat tsunami sange berhala. Ma ing perkara lae duruh kang ora bahayani apa madu ing mas. Ilam yakut lamun ora nyembah sapa wong ing mas. Wa malan perkara lain fa'u kang ora manfaati apa madu ing mas. Ing mas in abadau lamun nyembah sapa wong ing mas. Jadi gamangane wong-wong kafir nyembah barang sing umpama ora disembah ya ora apa-apa. Mane dari Dewi Sayyidina Ali itu kok wedi setan lha apa. Mulai dhisik kowe nyembah Allah ya ora terus dipateni ditekek. Artinya setan itu kan tidak berkutik kan. Mestinya dia nak kepengen menggambutkan wong iman satunya ditekap, dipateni kabeh. Berarti dia wis menang, kuning dunia karek wong kafir. Nyatanya tidak juga kan orang-orang soleh ya jadi anak soleh. Ya ono wong ngaji. Artinya setan ingin menghentikan kesalahan ya tidak bisa juga kan. Karena kesalahan jalan terus.
Mana dari Sayyidina Ali, kau kok di setan bi, mulai cilik atau tak sembah sih, itu rapi bi, maksudnya tidak bisa membantu kita, pak, tidak bisa membantu kita. Ini orang kiai, orang soleh, akan jauh di santet, orang ini jauh di santet, oh ya aneh teman, orang santet jauh ini biasa mau. Kalau nanti sering diri itu, aku mau di santet uang kok dulu supaya ramah diri, jadi rasa dulu mantap ramah diri, orang dulu barang. Di perkaranya jadi kita yakin deh. Wa ma rum bidori nabi min ahadin illa fi'id illa ada kekuatan pikir santet umpama bahaya gini ku nunggu di sini Allah Subhanahu wa taala. Setan dia tidak punya kemampuan nenung wong to nyantet tanpa diizin Allah Subhanahu wa taala. Tetap pamit sing gak ada otoritas niku namine Allah Subhanahu wa taala. Mun boten sawet dina-dina tetap yatu min bilillah malaya dulu wa malayan pokoke liyane Allah yo ora madharati yo ora napa manfaat. Dari kau temu kono kabeh dari doa itu temu kono timbaliane Allah wa ila iku adolalu kesesatan alga itu kang asale hakikat. Yatu donga sapa setan sapa wong laman yektine utahe wong kang den dongane Allah muzaidatus. Doruhu kang utai madorote wong diibadati kan imbaning wong ku atau bulwe parek minafihi tinimbang manfaat ini. Inna fa'alamun manfaati sapa wong ditafayul. Inna fa'alamun manfaati apa setan ditafayulihi kan khayale wong. Lagi saya kira kowe elek banget apa al-maula apa sing nulungi. Dua setan aina biru digede sing nulungi. Wala disalani kowe elek banget apa al-asiru sapa wong kang dadi kanca iso iku dite kanca dua setan. Wa aku balang mungkasi sapa wa ta'ala zikrosa di nyebut wong sing mamang sutroni kelawan duno. Dizikril mukminin ya kan nyebut wong mukmin ditawab lan jajaran di inna wa ing dalam dawuh inna wa. Inna wa ta'ala wa ta'ala yusilu manjingna sapa wa ta'ala alladzina amanu ing sira sing iman. Wa amil lan padha nglakoni sapa alladzina sholihat ing sira ngamal saleh. Yo nglakoni ngamal saleh niku namung kalih. Siji nglakoni kewajiban, nomor kalih ninggalo kemaksiatan. Nah, ninggal maksiat itu sampean abot nganggo tahajud, nganggo sholat qobliyah. Pokoknya yang penting mboten apa mak. Mau jenengan ngambil pulau suwon dengan guyon mbek kanca niku ibadah. Berarti sedang tidak mati. Ya, ngomah nglamun mbek anak di ibadah. Jadi sedang tidak mati. Hingga sampean maksiat napa taate kathah sanget lewat jalur ninggal napa mati. Minal furudi sang boro-boro perduan nawafil lan boro-boro sunat. Allah ngelebana jannatin ing boro-boro swarga. Tasri ingkang lumaku minta biasa ini sore jannat apa alan haru boro-boro mata air. Utawa sungai inna wa ta'ala ya falu melampai sapa wa ta'ala maing perkara yuri itu kang ngersakno sapa Allah imma. Yen namung Allah piyambak sing saged nglampahi napa sing dikertak-kertakno. Setan ndak bisa. Min ikrami man sing mulya ana wong yusi kang taat sapa man ing Allah. Nah, setan boten saged wis mbok taati jebule kowe mlebu neraka. Kok nyelametno kowe kon neraka ora iki? Ora ajar tenan setan. Iku sebuahnya, setan itu wong lemah. Setan itu makhluk apa? Lemah. Bahkan menyelamatkan pengikutnya saja tidak bisa. Orang ajar tenan. Lah wong lemah kok mulai itu setan itu. Mulai saiki jangan berkawan dengan apa? Setan. Inna syaitan lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Setan itu musuh kita, maka posisikan sebagai musuh. Malah buat keponjok akrab. Sampai gue puji-puji. Orang selamat kau godani setan. Ya ilah lah bakal selamat kau godani setan. Ini jenis muji setan. Itu berarti nggak setan deh. Hebat. Gitu biasa mau. Setan itu orang soko. Bodoh wong ya tahu kan. Nyatanya itu orang sholat dia pirang-pirang. Orang-orang tinggal kok. Tapi tiang maksiat dia pirang-pirang. Jadi wong kebodoh loh itu. Wong kebodoh apa? Nyatanya ambek sing maksiat setan yo ora iso bahagia no. Bukti nek wong sing ngombe plosan ora kadane setan. Itu ora didokteri nopo? Setan dia tetap nopo mati. Tapi ono pengamat yang kurang ajar. Kenapa orang yang buat plosan mati? Malah gede setan. Dan minum setan diminum dia gitu. Kan minuman apa? Setan. Juga menungso. Setannya tersinggung. Mane mati ya. Ngapa tuh nganggur? Mane kalau nanti dibedai kan kalau kalah gini. Jangan ngalim lah, mesti kalah tapi masih atau bos yang bikin nyawa, bikin setan.
Ngopo ya, nyelingkuhi bojone setan. Terus setan yo mantel mergo pacare mbok selingkuhi. Allah itu kok mergo zina, Pak. Jadi ono dosa sing digedhingi Allah, digedhingi apa? Apa macar pacare napa? Setan. Ya nek gelem iki maksiat sing Allah yo ora seneng. Setan. Ya. Tapi sampean tak warai. Pokoke nek setan itu penting. Jadi umpama setan itu kuat tenan, mestine iso memberi kenikmatan mbek sing taat. Ya, memberi kenikmatan mbek sing setan itu tinggal di swarga tandingan, di swarga apa? Tandingan. Woi, seneng Allah swargane dhewe, tapi seneng aku yo di swarga dhewe. Ternyata ada juga kan sing taat ning dekne. Lalu itu nek dekne dhewe sing jare pengikut akeh ning neraka dhewe ora iso telah. Ngono nang lam-lam. Setan udah dia bener. Wah, minggi itu hati tidak kacau. Setan udah kok kacau. Mana pulau ini cara orang diperintah Allah Alhamdulillah dan setan itu dia buatan purun kalau ada. Jadi orang tak tahu. Andai kan Allah yang nyuruh istiadah, saja mau istiadah. Karena itu mulyana derajatnya apa? Setan. Mulyana derajatnya apa? Setan. Jadi setan ulah tidak siapa? Biasa. Ya mereka ini berkembang mulai. Ya itu apa tetap berkuda apa. Setan itu tidak biasa. Ya setan itu apa? Tujuannya Allah namun tunggal dan manusia namun suwargo. Itu orang nama lelek. Waktu nama lelek di isnatno gara-gara. Akhirnya gara-gara ini tidak kok neraka. Menurut ini tidak kok suwargo. Alhamdulillah. Jadi bersyukur. Paham ya, kudu nopo? Syukur. Jadi menurut tok kudu nopo? Karena amal sholat, tahajud, abad, kopiah, badi abad, semuanya tinggal maksiat. Mana nggak tahu? Semuanya tinggal nopo? Mana kalau bolak-balik ya, tinggal pas jenazah naruhan kalau kandang, pun aja semuanya tinggal maksiat. Betul usah bayang ibadah kata kiai, masalah ilah wa penjauh, betul kuat, bukan atau ngomah. Buyan betuju, tukaran betuju, tak kadari, tapi tidak tukaran, tak kadari. Niat mau tinggal nopo pasti. Ibadah paling penting ini kan maksiat. Ngapa kewajiban namun ngapa orang Islam kewajiban. Namun sholat itu ada di tinggal wajib namun sholat. Liane nopo. Yang berdoa ini namun apa? Liane itu semua 24 jam dihitung ibadah ini karena tinggal maksiat. Belum gitu, ibadah wajib namun sholat. Terus ibadah lainnya terbanyak karena apa? Tinggal maksiat. Ada potensi maksiat zina, potensi bodoh, naboi wong mateni, misoi rakani. Berhenti hasut. Itu buat tinggal kafe, tinggal turu, selesai. Mana nonton wali tahajud, sampai foto, sampai wali turu, maka sampai dua wali nopo. So wali dalail, keluyuran yang pasar, belum itu. Wali tahajud kadang jadi hasut. Enak wali turu. Hasut diorang juga, berhenti. Beripati jelalatan. Sekarang itu. Mana turu nak di ilmu ini tidak boleh ibadah. Itu bisa melawan setan, bisa melawan apa? Jadi setan enggak siapa-siapa dia eleng-eleng dia nyatane ra iso nyelametno pengikuti. Umpama setan ku top berarti gawe swarga tandi. Inna wa ta'ala ya palu nglampahi sapa wa ta'ala maing perkara iki kang kana sapa ing marane min ikramiman. Sang mulya ana wong yuti kang no ati sapa. Inna wa ta'ala ya paling lampai sapa wa ta'ala main opo ayu itu kang kana sapa wa imam min ikramiman. Iku mulya ana wong iki kang ati sapa man ing opo wa iha nati manan iso menghancurkan wong. Ya si kang dirakani sapa man ing opo. Nyatane setan wani di Allah diblebesno ning neraka. Tapi setan ra iso ngeblesno manusa ning neraka, tetep sing maksiat tobat dilebokno swarga. Nerakane maksiate disebabno setan, akhire setane dilebokno mulane setan dadi kok kadu. Dadi napa? Kadu. Ora melok ngrusuhi digo ngelati, Pak. Kadu nanti pera elek. Dene ora melok ngrusuhi tapi digo lah. Nah, setan nanti ngoten niku wae. Setan nanti anak kowe kepengin karo setan ya nafsu kados napa? Kadu. Ora melok ngrusuhi digo napa? Lah. Mandi sapani wong kana mangkane jumlah iki jadi tema. Mandi sapani wong kana sapa man ya jumlah iku nyangka sapa man. Allah yang surah yang tora nulungi sapa Allah, Allah yang surah yang tora nulungi ku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa Allah. Allah ora nulungi Muhammad dan tegese kanjeng Nabi Muhammad nabi ya iku nabi Allah. Di dunia ing dalam dunia wal akhirat lan ing dalam akhirat.
Fal yam jud mongko becik ndawakno sapa man bisa babin ing tali habrin tegese tali ila sama itu moko maring atap rumah. Jadi kendat itu model kuno ngendikane pangeran nah ana wong ra percaya nek agamane Muhammad iku abadi nganti kiamat kendat wae. Mesti kendat wae kowe ra bakal kesampean kadhatem. Agama ini akan jalan terus ila yaumil. Mulane kula suwun nggih sing ngaji kula temriki kula suwun. Kita ini ya percaya ya ada konspirasi barat, konspirasi pihak tertentu sing kepengin menghancurkan apa Islam. Tapi kowe kudu yakin ning gone jaminane Allah yuriduna ayyutiu nurallahi bi wa tapi tetap waya wa illa ayyutimma. Gua berkali-kali diberitahu sama teman-teman yang peduli Islam. Katanya barat mau begini sama Islam, ada kelompok tertentu mau begini dengan Islam. Kita ini ingin dihancurkan oleh Nabi Muhammad sampai ila yaumil kiamat. Tapi yakinlah itu tidak akan terjadi. Sing ambisi itu silakan kendat dari pengiran. Mergo ora bakal delok kenyataan seperti ini. Kita di Indonesia pernah ada Belanda 350 tahun. Dia wong alim akeh, santri dia pirang. Islam di Mesir dihancurkan wong alim ya akeh ning Syria tetep patuh. Semakin ditekan saat ini Islam tengah Amerika, tengah Argentina, tengah Australia ditambah. Teng Cina to putih. Di kita itu ya yakin ono rekayasa ono penghancuran tapi yakin tetap inna kaidah syaitan di kanan apa doi. Nyatane Islam di jalan kata apa ila yaumil kiamat. Ada wong kudu optimis. Mereka ingin menghancurkan Islam tapi tetap waya sawu illa ayyutimma. Allah tidak mau kecuali Islam ini tetap jalan ila yaumil. Ora oleh sampean pesini. Mungkin sama nak dulu sejarah Islam kan ngeri dong. Indonesia mau ada orang Belanda 350 tahun. Tapi nyatanya Islam gitu tetap. Wong Islam kuno-kuno dua ya wayang ya anak pirang-pirang. Paham ya? Wong kuno-kuno senengane rapi bola-balik itu. Mbah-mbah rapi pisan nang bola-balik. Bola-balik. Berketemu di jalan tapi mager pengajian ning ndi tapi itu nak pengajian saya mulai 3 bulan 4 bulan. Jadi rata-rata kiai bisa kita kok politik. Itu orang. Gue ketemu orang kena. Tapi gue dukung yang masalah. Baik barang halal ya halal ila yaumil. Ya, tapi rabi itu masalah ya masalah ila yaumil. Kok enak, wajah orang masalah ya lucu tuh. Masuk barang masalah gak masalah. Dia normal mau. Pulau sering sekarang kan banyak perpecahan Islam di Indonesia mulai kelompok tertentu. Ini nanti Indonesia kalau banyak kelompok tertentu terus diadu nasibnya kayak Mesir, kayak Syria misalnya. Banyak juga yang cara berpikir gitu. Yakinlah apapun yang terjadi agama ini akan jalan ila yaumil kiamat. Itu sudah dikafalatillah. Allah yang menanggung sendiri lewat ayat mereka ingin menghancurkan Islam tapi wayak bahwa illa ayyutimma. Allah tidak mau kecuali nur ini sempurna ila yaumil. Itu gak zaman pikir. Tadi Nabi ini wafat tahun ini. Abad 7. Saat ini Islam pun berjalan 1400 tahun. Jumlahnya tambah banyak apa tambah sedikit? Padahal Islam kalah setar dengan agama Nasrani 600. Begitu, Nasrani kan tahun 1 Masehi. Nabi tahun 610. Berarti kalah setar gitu? 600. Kalah setar 600 tahun, perkembangannya gini itu kan luar. Tapi yang kena berpikir pesimis yo, wah Islam ini mau dihancurkan. Sing apa menghancurkan itu yakinlah inna kaidah syaitan karena apa? Tetap kuat ini. Ya mentok, kemudian mau Islam kalah, panjang wae kiamat, wae dunia orang bar itu tetap ijek. Paham ya, jadi Islam kalah, panjang wae dunia, takut galau, misalnya bingung takut galau, ya dari. Tapi selagi ini dunia orang bar ini. La tazalu ta'ifatun min ummati dzahirina 'alal haqq hatta ya'tiya amrullah. Jadi umat Nabi selalu ana kelompok sing bener, sing waras nanti kiamat. Ora wis sing waras mati kabeh, wis ora ana wong nyebut Allah, nembe napa? Nanti kiamat. Sampeyan kudu yakin dunia ini baik-baik saja. Boten sakit. Nurullah dihapuskan boten sakit. Lah ana wong nyangka iso menghapuskan nurullah. Utawa sing diwakili Nur Muhammad iku hal yang bisa babin ilat sama. Wes noto tali didakok ning roteng taksi baiti ning
lotenge omahe wong. Ya sudu kang naleni sapa wong ing wong dhewe piye ing dalem samak bagi unuki lan ing dalem gulune. Sumal yakok mongko nuli kendhato sapa wong. Niki dawuh pangeran. Lan kula termasuk ulama sing cangkem elek. Pangeran nak duka nggih terus nyatane iki. Wes sak ora percaya nure Muhammad urip nganti kiamat. Golek tampar wae terus kan kendhat. Golek tampare terus napa? Kendhat. Mergo iku ora bakal kerja. Dibang urip ning dunya kecewa roh perkembangan Islam, ya Allah diken apa kan? Kendhat itu kendhat dibang kira kemajuan Islam gak siap diken apa? Fal yamjud bisa babin ila sama tumal yaktok mongko nuli kendhato sapa wong liyak tani supaya menceki sapa wong di kelawan tampar wau di ayat toat gambare tong ketok sapa wong nabawe aldino menalapi sing bumi kama fisika wae kendhat menawa gampang fal yamjud mongko angen-angen sapa wong halu dibana ana ta iso ngilangi apa kae dhuwure kadayane wong di ada minus rotin nabi yang dalam orang anane ditulungi nabi iso ngilangi main perkara ya gitu kan iso muring-muring napa magu ing man minha saking ikilah nusratin nabi. Al makna uti maknane ngene falyak tani mongko kendhato sapa wong goidon krana muring-muring minha kongko terjadine nusratin nabi. Sofala bidah mesti terjadi minha saking nusratin nabi. Di bukti nak teori kula bener gitu. Sampeyan rasa kuwatir kemenangan setan, Sampeyan ra iso sampeyan misale muni tapi niku Gus maksiat tuh merajalela di mana-mana. Lah tok tak merajalela di mana-mana paham ya? Lha saiki misale sampean pikir, tapi kampung niki wonten kontene Gus. Lah wong sujud tak yo akeh. Ana kompleke masjid. Ya. Seneng kok ngitung kemenangan setan. Iku tak anggap penggemar setan. Seneng nak setan duwe poin niku seneng. Tapi nak agama duwe poin menengan. Kalau wis sering digugat iki. Om sak niki Gus, dunya macet temputi-puti saja ya, tapi tok ape temputi-puti ya. Lha coba sekarang jumlah masjid sama lokalisasi katamu. Kata masjid. Kata masjid. Ayo jumlah wong sing nganggep lonte iku lonte, ambek sing nganggep lonte iku pekerjaan ada. Ada sing nganggep lonte kan? Cek waras bangsa ini wong nganggep lonte iku profesi. Cek jago kecelakaan, cek jago kesalahan. Wong sing golek rezeki lewat kerja, golek maling. Wong cek dukung kerja. Maling ambek sing kerja mayoritas iki. Wong optimis kok ora iso. Kulo wis sering dibantai iki, jenengan kok optimis kok koyo maksiat. Wah ini sama-sama sok jualan akhir rusak kabeh. Rusak piye mosok wong sujud rusak. Wong ngaji nopo? Muni kabeh omongan salah, nggih muni kabeh. Mergo sekali muji maksiat, ditawangane setan sing men. Sama rasa khawatir ada rekayasa mengajarkan Islam di Syria atau Mesir. Mau ya percaya betul, enggak akan hancur. Indonesia terkenal dari ini. Wong goblok terbelakang. Jajal Londo 350 tahun gitu, enggak kurang sama sekali. Islam ini pancet, santri ini pancet, jumlah wali ini tetap kakak. Biasa mau nganti tani. Ada orang yang hancur zaman Ria, Islam. Yang hancur zaman apa? PKI ini enggak apa-apa. Lagi digodoh duit, ya apa-apa malah aneh. Digodoh duit korupsi, ya apa-apa. Kita tetap baik-baik apa? Oh, kayak dia ini lah terlibat korupsi, Islam rusak dari kamu. Tinggal kiai ini itu rusak, yang salah. Islam tetap baik-baik. Ya apa-apa. Mau dengan tergolong, benar nanti nopo-nopo. Wa dijamin Allah wallazi arsala rasulahu bil-huda wa dinil haqqi tadliqirahu ala dini. Walau kari kal kafirun, walau kali al musyrikun, walau kari kata usenu, tetap Allah itu joyo ilayombil kiamat. Bukan aja nanti. Kecuali kok saya kiamat, itu dihancur notabene. Aku ramai dikto, Bismillah ya rupa, lokalisasi lah ya rupa. Terus Islam itu salah dari tahun pasti aku sih rupa ramai dikto, beda ya rupa, lokalisasi. Badan suci, rupa. Uang ngelam pengiran kok ora iso, ngene. Ora kok ngelam teh, salah. Manjen rada akrab wong. Oh, akrab ben kok salah. Anak kula tak latih tenan, dibuman kemudian setan. Malah saiki anak kula cek ahli senengane bener. Mana Pak kesehatannya ben delok waktu ya repot. Buatan setan tidak siapa. Mau nanti anak ilmu hakikat. Ma buat setan. Jadi setan mimpi luar biasa.
Mindi itu hadis. Setan itu juga pengiran mau hadis. Kok anak turunnya Nabi Adam sekali salah kok tobat itu ditompo Allah. Orang sekedar ditompo. Kaya umawalat dadu umum. Kaya anak sing lagi lah. Bahkan ana Quran sing luwih lebih dari itu disebut faula itayubat biruwa utayiatihim hasan. Bahkan kesalahan itu otomatis jadi nopo hasan. Jadi misalnya ono mantan preman kok tobat tenanan. Zaman preman itu ditumpukan. Iya gak enak kan. Mulane dari Abdul bin Mas'ud, aku sebenarnya di suarga tak peduli itu. Orang tahu nakal. Aku aja tiru. Perkarane somben iku nakale wong-wong sing tetep ahli swarga diitung. Tapi yo mau matale opo mesti husnul khotimah lho perkarane kan gak ono sing jamin apa husnul. Tapi ana ayat faulaika yubadilu wa sayyi'atihim. Ini punya nyata. Contoh gampang Sayyidina Umar. Kepremanan Sayyidina Umar itu masyhur. Dia mantan preman pasar rusak. Pegulat sejati dia gila. Baru kaya tahu nakal sekali Islam mau kafir lebih benar. Cuma kreasi nakali diterusno zaman Islam. Jadi di zaman kafir nak orang Islam dibaca, saya kira ini Islam nak orang kafir apa? Atau kok pas Islam kudu lah itu keliru preman kan ngono. Pas preman garang, lah pas mengurus masjid meneng. Lucu kan, pas preman rugekno wong soleh, pas jadi soleh gak tau rugekno preman. Nah, itu mari tobatnya ra tenanan. Paham ya? Sudah sampai tak didono beberapa sejarah untuk tobat. Khalid bin Walid itu ketika tobat, itu sumpah sebagaimana tak banyak membunuh orang Islam, tak bersumpah akan banyak membunuh orang kafir. Wasi dia gitu. Sebagaimana tak pernah membunuh orang terbaik, ini Sayyid Hamzah, tak pasti akan membunuh dia di khilfah dengan tombak ini orang terjelek. Akhirnya wasi kesampean mata ini Musailamah al-Kadzdzab. Itu sing aran Quran. Jadi tombak ini pernah tak pakai bunuh orang terbaik. Jadi Sayyid Hamzah akan tak bunuh orang terjelek. Nah itu keliru lah. Karena kreasi-kreasi kepremanan Umar saiki untung Islam disebut faula ibadilu wa sayyi'atihim hasan. Ya kata terus kali juga mantan preman. Oh jadi wali luwih kreatif. Jadi hak preman itu dia orang. Justru itu jadi wali somoku kuat. Orang perang tanding maju, perang tanding akhirnya pendekar-pendekar ditalono kali Joko, termasuk nopo takut itu apa jatuh di kalimat kotor. Akhirnya pendekar besan boleh kalimat nopo ya jadi Islam. Dia orang itu dengan melangkah kerja soalnya itu bagian Sunan Bonang Pak. Kali Joko maju tengahnya perang. Ibu juga di luar saya adikit. Nah, preman saya ini orang, pas jadi preman aktif, jadi orang soleh, lemar, keramu tuh. Ya artinya kudune terbanding. Pas preman kreatif cerdas mendapatkan uang haram, mestinya pas soleh kreatif kerja tenanan untuk mendapatkan uang halal. Mas preman kreatif mendapatkan uang gue minum, saya pas soleh kerja tenanan gue dapat uang kamu nyumbang masjid, rokok, kamu itikaf dari buat sebuah khusus yang parah. Ini gue tenang ini gue tenang kok. Hanya ada semua kecerdasannya untuk ketaat. Nah itu orang berbayar kaulah itu jadi wow saya adihim. Nah itu setan tambah mantap. Karuan keliru tak bodoh gelem. Dibule ya geledak tetap min ahlil dan di setan itu wong paling sama roka jadi pengagum nopo warai maksiat atau minggi anggapnya toat yang minggi itu kafe rame pengajian rame jadi aku ini pengajian dari nopo konser jadi rame habis maksud nabi ngelam nabi ya nopo wah lembaga toat orang kok ngelam matinya orang kok ngelam kok Pani kita ada harus macam sembunyi-sembunyi. Ya, kok sembunyi-sembunyi malah ada. Barokah ibadah itu nak sembuh. Mana aneh. Padahal wong ngelem pemuda setan juga salah. Orang tahu. Memang ya orang tahu.
Boten tenan kula boten guyon. Dadi Kanjeng Nabi dijamin umatnya menang ila yaumil kiamah. Sampeyan anggere kalah itu pancen wae kiamat. Itu sing ngatur gak mesti tok. Wis gereja ge napa? Yo lokalisasi ge napa? Pancen wae napa kiamat. Wong sing nyongko Nabi Muhammad gak ditulung, iku abe Allah konken karena dia ini orang bakal melihat yang diinginkan. Fal yang itu hal yukiban nagai dulu maya. Sampai dulu contoh gampang itu tentang Uni Soviet. Sampai tak cerita ini daerah Uzbek, Riyen itu daerah Imam Bukhari. Imam Bukhari tokoh ulama, sing aran Sahih Bukhari, sing jadi ashobul kutub gak ada kitab-kitab. Wongnya kelunta-lunta teng Medina. Padahal itu Uzbekistan, Ceknya, Azerbaijan, kabeh jadi cengkraman Uni Soviet di pasar berideologi komunis. Pirang puluh tahun Uni Soviet di komunis. Tapi darah Islam itu ora tau ilang. Walak-walik zaman terjadi persemakmuran, saiki Ceknya yang negara Islam, Uzbek yang negara nopo Islam. Delok Bosnia, kurang suwe di cengkram ambek Serbia. Saat ini malah Bosnia zaman Yugoslavia, saat ini Bosnia mendirikan negara nopo. Jadi intinya orang bukti Islam bisa dihilangkan, dimusnahkan. Bahkan di negara yang jelas-jelas Islam kalah. Tapi orang Islamnya agak kata seperti ini. Yang bermula kayatan sama Islam ditutup. Apa nopo? Sama itu dia genting di Islam Allah Subhanahu wa taala. Pun akan abadi ila yaumil ya. Abadinya tidak keren. Semua kafirin neraka, orang Islam nopo? Wah. Kemudian itu jadi ditunda ngantos yang suarga itu sunatanya jangan lesi. Mana jenggan tiang kafir yang dunia dulu Islam. Waidah marudihim ya tak hormati. Waidah mengkolaku ila ahli mengkolaku bagi. Waidah ro'au rumkolu innaha ula inabah laudo. Jadi wong kafir zaman dunia ngenyawang Islam terbelakang. Wong sing tak rasional. Itu sebenarnya walasi ini suarga. Fal yawmal ladina amanu minal kufari yadhak. Alal aro iki napa yang jadi sebenarnya suatu tidak iterak. Terus wong larat-larat berunding kon tunggu ning teras iki. Menyai wong kafir sing kedok ning sing bayar nek rugen dhewe kalau ning rokok. Malaikat-malaikat iki iso mbok intimidasi. Padahal wali-wali sing termasuk Sayyidah Aisyah putrine Ja'far Shadiq. Sayyidah Aisyah putrine sinten? Ja'far Shadiq nak ngendikan. Sampai tak warai, sampai gak nak mau bun rokok, tahu kita penteng, tahu kita lelor bukan. Ngomong nggak malaikat malik. Ini loh, aku mau coba tahu kita untuk mau lebaran rokok. Ini kilo sinyal doang kafir, juga itu kafir kodon neraka nih. Mikir loh malaikat malik. Jadi sebenarnya pada akhirnya, itu Allah itu tersinggung ketika wong kafir mulai minyak wong Islam. Jujur bodoh Islam kok kuinin rokok, malah bodoh aja Islam menjadikan rokok awal. Muka-muka wong kafir cepat protes yang depan. Itu sekali wong kafir mulai protes itu, buat juta woy opo nak syahadat la ilaha illallah ditarik pengira manusia. Aku gak rito, wong yang berjagat awal wong kafir ditarik. Kalau kuat itu wong kafir menang aja, itu berprotes. Jadi wong kafir kudu buat provokasi supaya nang ngomong, paham ya? Nang ngomong juga bodoh, kudu sampai. Nanti wong kafir dingin-dingin saja, bahaya. Kenapa? Jadi nanti yang pertama diangkat masuk swarga wong alim sing tukang maksiat. Mergo didhek guyonan ahli neraka. Jadi wong alim sing tukang maksiat itu dihubung-hubungin neraka, ususnya brodol-brodol. Terus jadi tontonan. Ketika jadi tontonan ditanya, "Kenapa kamu jadi gini?" Wah, dulu seorang kiai mubalek ngongkon apik apa iso nglakoni, nyegae lek aku nglakoni. Wah kalau ngalim tenan duwe ilmu tenan. Ketika dadi nyanyi ahli neraka tak wong gak trimo. Piye wae dekne wong alim. Aku ora mungkin dapat ilmu kuning tahu laku kecuali apa tak kei roh. Rata-rata kiai-kiai ora terusno hadis iku. Terusane hadis iku aku gak rido wong sing tak kei ilmu ora tak kei roh. Mesti selamat sampai sini. Mulane Pak Ali pun bilang ya malam ada kuning kopi ubatin watan tafsirane penak nang bar. Benak lah kok, memang disiksa cepat. Maksudnya benak. Terus kedua, wong Islam sing wis dadi godhokane wong kafir. Lho, kowe Islam itu dadi kok ning neraka padha. Berarti layu ning Islam hukum syiar. Islam mulai nyelametno. Lha pengiran mulai tersinggung.
Gak iso, tetap dadane nyelametno cukup. Mulai tugas sampean sekarang itu tadi memprovokasi supaya secepatnya orang kafir berkomentar demikian. Pak, gue punya cara lah kalau diatur, mau itu penting nang pet, boleh diprovokasi, nopo. Belum gitu kan jelas yang tenggine kita pun hadis sokai masyhur. Ketika malaikat ditanya sama Allah, malaikat bagaimana umat Muhammad? Malaikat jawab mungkin sama apa? Sing tenggiban, nopo. Bismillahirrahmanirrahim. Wajadnahum fayaquluna ya rabbana wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum min al-junubi ka'amsalil jibal. Saya menemukan mereka umatnya Muhammad itu banyak yang punya dosa ka'amsalil jibal. Bukan orang terus dulu siap kuno jenazah buhuri kitab waktu dulu siap kuno bidunubi makotoya gitu. Barang ketika diwawancarai malaikat, dan mereka punya dosa ka'amsalil jibal. Tapi ghaira'an lahum yasyaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar fayaqulul haqqu. Terus Allah ngendikan wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba. Aku ora mungkin gawe wong sing bertauhid kaya wong sing ora bertauhid. Wa izzati wa jalali la ja'altu ora bakal gawe ingsun man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba. Adkhiluhumul jannata sira. Kalau orang ini bukan diban, hari ratu mono. Ya aja jawari diukur, bakola suka istiri kebel, masih buka kosiru waluja abibadil mat, bahwa si buka asizun an asrima awai tamin kisolil karomi wal alkaunu isyarotu wa antal mas. Mulai dari ulama itu apal juga, apal berjanji dan fikih, dan percaya nopo. Kok jadi lama, pokoknya tahu mau coba yang diwah. Jadi Allah nanti itu tersinggung ketika wong-wong Islam dipadakno wong kafir mergo padha-padha ning padahal nerakane wong kafir wa abadi, nerakane wong Islam namun nyekno saking do. Cuma ngene kuwi dicukuke ngenteni wae lho, ngenteni dikomentari ngene. Mare perkarane nek wong kafir idiot terus menengae. Perkara Jiwet apa senang komentar. Senang apa? Komentar. Jadi dungane Aisyah nih, Sayyidah Aisyah binti Ja'far Shadiq yang terkenal ini. Putune Sayyidina Ali. Iku dawuh Gusti, kula niku mlebu neraka mboten masalah, sing tak wedeni setunggal. Terus tauhid kula tak salah pundi. Wong tauhid itu kalimat la ilaha illallah Muhammad. Mboten pantes kalimat tak mboten neraka. Terus kula dapat pundi. Lah nek neraka mboten pantes ya dapat swarga mawon. Lare kula suwun jenengan ampun sering maksiat. Ora pantes tauhid itu mboten kok ora. Jadi nek sering maksiat berarti bodoh karo tauhid itu mboten kok apa. Ya ora pantes. Apa mboten apa? Kalimat suci kita kok napa? Tapi nah terpaksa neraka, ya akhirnya tidak lama-lama. Wah, berkebatan apa kan? Tapi wow, ngenteni dinyak wong kafir kok. Ya ngenteni wong. Tapi mun Allah janji iki. Wa alani malih. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzabati adkhiluhumul jannata bi rahmati. Aku ora bakal gawe wong sing percaya tauhidku kaya wong sing mendustakan aku. Wong-wong sing gawe tauhid tetep tak lebokno swarga biro mati. Iku mungkin terus kaula iki kadilu wa sayyatihim. Lan kula maca sejarah niku Sayyidina Umar sing mletene wonten mawon nate dinyak mbek Abu Bakar. Ketika Abu Bakar jadi khalifah itu banyak orang yang enggak mau zakat. Alasannya zakat itu zaman Nabi diberikan Nabi dungane mandi, iki mau kowe Abu Bakar, aku mau zakat. Waktu Abu Bakar memaksakan nyerang tiang-tiang yang menolak nopo. Umar gak bilang. Tidak, ya Abu Bakar, saya tidak ikut. Karena mereka itu orang-orang Islam. Tapi mereka salah karena menolak kewajiban Islam untuk mandi zakat. Pokoknya aku ramelok. Abu Bakar diprovokasi. Qawarun fil jahiliyah jabbarun fil Islam. Zaman preman sendiri karuan barang Islam jerek.
Akhirnya Umar, ya wes aku melok. Jadi Sayyidina Umar ternyata itu dipancing juga. Tidak lah bahkan Pak preman medeni ini wong karuan barang Islam udah dina wong. Nah, pelirune preman zaman akhir ngoten. Pas preman itu cerdas, iso kreasi itu. Coba orang tuh di Tanggarang itu butuh seni koordinasi. Koordinasi teman sebuah konangan, mau konangan dia carane keluar ke penjara itu kan butuh kecerdasan nyali. Barang soalnya mau nyapu masjid. Bari ku azan, weh. Jadi artinya kecerdasannya ada dikreasikan untuk dapat uang halal, disumbangkan apa? Orang imbang, loh. Paham ya, mantan-mantan preman atau tobat itu yang tenanan, paham ya? Koyok tobatnya Khalid bin Walid, tobatnya sinten wah. Ini sesuai konteksnya tentu. Kalau kita dapat uang banyak dari haram untuk keharaman, setelah tobat dia dapat uang halal banyak untuk kehalalan. Ya wah ada itu kiate ngoten. Kalau mau nyapu masjid bariku napa? Ada pas preman kreatif, pas tolong betul napa? Wah dari kalan itu mengkon ini lain jalina. Tegese to lain jalina tegese sepadane oleh nurono ingsun al ayat ing ayat asabikoti al ayati ing ayat asabikoti ingkang sithik anjalna nurono ing Quran al-baqi kang abadi tak turono ayat yang kali jadi ayat bayinatin yang jelas lho wiroten tegese ingkang kali jelas utek dawuh iku halun dadi hal wa anna wa lan ta'ala wa ta'ala yahdi iku bakal ngekeki petunjuk sapa utawa ngekeki petunjuk sapa wa maning wong yuri tukang ngetara sapa iman. Dadi nek setan kepen nyesat ora mesti kasih, tapi nek Allah kepen memberi hidayah mesti napa kasih. Eleng-eleng ya, dadi nek Allah nek ngetara mesti napa kasih. Udah sing ngekeki emas, udah gawe maksud sing diatasno ala